Tokorwabo abasubati nigo baborire kobo nigo baborigwe kurigia ebirogo by'Uburayi imeyense ya Kenya ane nabonekero tuguchia kurigia ekerogo gose birogo aho asi obochori buri bo chweka bu mwaka wa 2025 nebere yenkolengana abuna basubati bwangwega mbale orokia bagutaka kurigia ebirogo biria bigochorwa ane nasobochori oboboke bwechi woda isato chire ase orugongo rogusi Gilbert Kobe ne otomanya Uburayi wo musubati aso orugongo rwa gusi rwatwandi ko bari gutwara igitire kenene muno aso gwakirwa chikura litwo lya rero nigo twanyorarire no oyo kabeire omu MCA omuchore Esther Nyamwamu amagoko litwo lya rero aso kumira n'abantu kuruga tembe abana baito bakire ase ngenjo yo kushauriana igoro yo bugambi bw'abangina n'abayabari abangina baito bagusiyo barabaya lakini mbana kora mbana gochorwa mbana wakeru chikura muna abasacha bagwakeru ninde no gokumya ke kyagera ngusiyoka abangina batali gochorwa ibirogo ebinene muna bono obo MP obo governor obo senator nonya no MCA no yomo chorwa ase county ya Kisii oyomo bweka nigo Nyamwamu goteo buna yabeire egitiro muno ase abasubati na muno ukurwa sorgongo rwa gusi kwakirwa chikura koba abarayi gwetera no musingi utaranyara koba gukurigererwa boronge gwetera ne katiba baito bagusi ondetayo owakeiru chikura gochi parliament muno mochumbe ngo bakwenya gochorwa ebirogo byobunomini yani baswene na kurigeria abantu chikura elindo chikwaye bonomini ukaranza kwa assembly tabugati esa ku represent bona ogaro goichori umubaro bwa assembly abantu bamuntu bagusito irane mayega pito borani naki abangina abono naki batari abaya na bakurugera abana na bagukini abana omugako yogende liko gosibichi suguri okorekereke mokerekemo tokonyara abangina bari ku campaign botuko nakieko era batari konyora chikura igagoteo buna abangina babeire ekebekirere kiya ky'Uburayi na indemba bwado chinginjo cirashinyo ko bachigo konya Uburayi yobuya baise ko egwari bagerio Uburayi bw'abangina baise gwake ruchikura abangina naboba bangina bari komanya gusali bintu abangina asibararo egento gegusali ka ko inyora bwoye oinyora nganko ibachi bese chingo chigosali ndege saku wobo mugaka ko andoli ya magaka nda 10 baminyokara undi emechi bae tabotuko mongina liria karaire nyomba era ko chakoboka mami sambiri ngane chikura koliki mugaka oli achi tabotuko akarwe 10 15 3 bugoti pata buli chikura baira niga gusaba ng'abangina ase ntunde yigabanya ko bakurigerwa boronge eri bachikonya ko bakorwe biroge binge korengana n'abasacha eri bachikonya ko bakoreto ubwasioku asoburayi borobya twamanyire ebiasara bigo chigo cha 2027 nebiasara bya siasa naende nakwani n'abangina abangi sana barentira mararame kariga ngotaka bali basoka bali ebirogo muno mochumbe obo gavana wa senator lakini igo batige tuchokoni bagati wale kurumagega bakewa mbabwati chibesa wana for example mongina soke kuri obochumbe arangiria abante meeting taba gorere soda taba achibesa abakwanira mangana amayamu nawo kubakonya magendero abatayigenda biya baramwaka amagina niyo usaba abangina banyako bagwesokia sobonge elio kwenekianga umubaro obo no chunya ko barekana elio korenta ubwasioku obomona boyigo gukinia demokrasia yo mugusi constitution ya Kenya ya 2010 igego tebona ki kiro omuntu nari no bosibore bwokokora osobo bwokorigi chikura nari no bosibore bwokorigi obo chief obodio na nini bona bangina baito babira abadio biya kabisa babira abachibu ere buya lakini asibare emete no gotakeruwe kura aroku elected from a ward elected from a constituency elected from a county agumu chando noro ogosirwa ko mongina ase amaten nabo igokotakire ko nyako bagokobekwa gochiase ogokini gwa gesiasa nabo yokorento Uburayi bwa gesiasa ime yense na muno aso rugongo rwa gusi aso mongina taranya ko bagakorekana gosirwa ngoro baterega tembe kurwa se ward ya bochi borabu ensemo ya magena constituency ya machoge buragwe county ya Kisii Maritana Gilbert Kobe.